Yesu ashimwe. Dusangira aya majambo dusanga mu gitabo cy'Umusiguzi igice cy'indwi umurongo w'8 haravuga ngo iherezo ry'ikintu riruta itanguriro ryaco, kandi uw'umutima wihangana aruta uw'umutima w'ubwibone. Dusangira ijambo rivuga ngo iherezo ry'ikintu. Mu buzima bwacu ikintu cyose kirafise intango kikagira n'iherezo. Nta kintu na kimwe gihoraho uretse Imana yonyene. Ni byiza gutangura ikintu kandi ukagitangura neza, ariko ivyo ntibiba ari byo ushira ku mutima. Shira umutima ko wogira iherezo ryiza gusumba uko watanguye ico kintu, kubera iherezo ry'ikintu rikomeye gusumba itanguriro. Ushima rikomeye iherezo rigenze neza biraduha izina. Akarorera umuntu agiye mu rugamba akanesha akarangiza neza acahinduka izina kitwa umuhizi. Dawidi byaramuhaye izina yitwa umuhizi kubera igihe cyose agiye mu ntambara yatangura neza ariko agasozera neza akabunesha aca yitwa umuhizi. Burya Dawidi yarazwi nk'umwami w'umuhizi. Nawe uwo mugambi watanguye ni wasozera neza uzohabwa izina. Uru rugendo rwo kuja mu ijuru nitwasozera neza tuzohabwa izina ry'abanesheje. Nuko rero tugira umwete twite ku iherezo gusumba itanguriro. Ijambo ry'Imana riratubwiye ngo uwo mutima wihangana uruta uw'umutima w'ubwibone. Burya hagati y'intango n'iherezo harakoreka ibintu byinshi. Haraba ibigeragezo byinshi kugira umuntu ashobore kuzorangiza neza. Haraba ibirusha, haraba ibica intege, hariho ibibuza umuntu kubandanya, ariko nagira ndakubwire ngo umuntu wese yihanganye muri ivyo bigeragezo agashika ku iherezo uyo azokira. Ni navyo Yesu yabwiye abigishwa biwe bari ku musozi wa Elayono, bariko baramubaza bati tubwire ibimenyetso bizoranga kugaruka kwawe canke umuhero w'isi. Aricara arabibabwira neza, byari ibimenyetso bigoye by'intambara byo kuzokwankwa. Ku murongo wa 13 usomye muri Matayo 24 arababwira ngo ariko uzokwihangana agashitsa ku iherezo uwo ni wazokira. Mwene data, kwihangana ni ikintu gikomeye cyane dukwiye gutunga twese, kuko ibikorwa dukora uru rugendo twatanguye kwihangana ni cyankenegwa kugira tuzoshobore kurangiza neza. Nubona n'uru rugendo twatanguye go kuja mu ijuru, nukuri ibigeragezo ni byinshi cyane, duhura n'ibiduca intege, duhura n'ivyaha tukabigwamwo tukagwa tukavyuka, ariko umuntu azokwihangana agashika ku iherezo uwo ni wazokira. Kandi twavuze yuko uworangije neza bimuha izina. Burya nitwarangiza neza nagira ndababwire ngo abamarayika bazotwita izina bonyene atani uri babwiye, bazotwita banesheje. Tuti yanje rero wihangane kugira ngo uzorangize neza, jewe nawe nitwarangiza uru rugendo tuze duhabwe izina ry'abanesheje. Yesu abahezagire.